Bonswar, mwa mo enn konseyer an imaz e zordi mo pe vinn propoz bann servis a lapopilasion parski mo trouve ena bann mari problem dan pei e bizin bann konseyer an imaz. Mo pou explik twa ki ete enn konseyer an imaz. Savedir mwa mo donn twa bann konsey e mo servi bann zimaz koumadir pou donn twa bann konsey la. Koumadir, to pa anvi demann mwa, be ki kari mo pou kwi tanto? En, gete. To trouve? Si zame to dir mwa koumsa, e be ki loto mo bizin aste, oubien to dir mwa, ayo, me to kone, mo pa kone si mo bizin kit mo kopin, oubien res avek mo kopin. Gete. Oubien to dir mwa, ayo, mo bizin pinn mo lasam, me ki kouler mo pou servi? Vwala. Anfet, se enn sistem, koumadir, normalman, mo apel sa regar mama. Mo'nn pran sa depi lexanp depi mo mama, depi mo ti pti. Touzour, to kone kan to ti pe al koz enn gardien, koumadir, to mama li get twa atraver koumsa la. Sa regar la, sa mem ki koumadir mo pe vinn baz lor la. Parski bann zanfan zordi zour, to get zot koumsa, to get zot atraver, to get zot par isi, zot, zot get twa. Zot zwe gete, to gete, zot gete, to gete, zot gete. Be azordi, mo'nn vinn avek mo bann servis pou vinn rann zot enn servis, bann paran. Mo kone bann zanfan retourn lekol. Me sa se enn bon moman, se inportan sa. Parski mo kone zot travay, zot pa pou gagn letan. Servi mwa, mwa, konseyer an imaz pou vinn dres zot zanfan. Poz mwa enn kestion, poz mwa enn kestion, ale, poz mwa enn kestion, parski mo pa kapav poz mwa kestion la, ale. Piti la dir, mami, mo pa resi fer devwar, zis montre mo foto. Gete. Oubien piti la dir, ayo, mwa pou manz sa, mwa. Gete. Oubien piti la pou dir, ayo, to kone, ayo, to kone, mo pa pou met sa linz la. Gete. Oubien li pou dir, ayo, mo pa pou sorti zordi, mwa. Gete. Oubien li pou dir, ayo, mo pa pou bengne zordi, mwa. Gete. Ou trouve, sa li fonksione sa, regar mama. Alor, mwa, mo enn konseyer an imaz, kontakte mwa, setadir lor sak foto ki mo pou pran, enn ti discount, oubien 50 roupi. 50 roupi, ki ete 50 roupi zordi? Pa vinn dir mwa li ser, se pa ki zafer, li meyer parski li bon pou ledikasion zot zanfan. 50 roupi, zot zwe gete. Parski li inportan sa, ki koumadir, ena enn regar lor zot bann zanfan. Donk, mwa, mo met mwa a dispozision pou zot bann paran, pa gagn traka, zot bann zanfan pa pou malere, pa pou nanye, parski la ou pe koz avek bann mo la, pena bann violans verbal, ena zis regar. Tou zafer pas dan regar. Ale, dernie kestion, se pa zanfan la dir, ayo, mwa pou al dormi, mwa, en, gete. Aya. Donk, fer mwa kone, avoy mwa mesaz par WhatsApp, par mail, mo pou avoy zot bann foto la. Nek dir mwa ki bann zafer ki zot zanfan dir, lerla mwa, konseyer an imaz, mo pou konsey zot an imaz. Vwala. Ale, bonn sware, en. Avoy mwa foto. Mo avoy zot foto. We, sa mem, mo avoy zot foto. Ale, bye.